بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъан саялы, Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы, мунда парахат кюйде олтуруп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислерин сёйлемеге, ону гьакъында ойлашмагъа, ону гьакъында хабарламагъа имканлыкъ берген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг имам Навави рагьимагьуллагьу тааланы китабын Риядус Салигьинде охуп етишгенбиз 473-нчю гьадисге. Биз олай бёлюкдебиз, оьзюнде айтылып турагъан загьидликни гьакъындан, ай, юрегин дюньягъа байламагъа ярамайгъанлыкъны гьакъындан ва ахыратны гьайын этмекни гьакъындан. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта, Аллагьдан разилиги болсун экевюне де: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам мени инбашымдан тутуп айтды дей: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Сен бу дюньяда бол, сен ят ерде йимик деген. Мисал учун, сен гьали оьзюнг ватанынг къоюп, башгъа ерге баргъан заманда, أو عابر سبيل, яда ёлавчу йимик тур деген. Сен ят ердесен, яда буса ёлну оьтюп гетип барагъан адам йимик. Шолай тур деген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Имам Тирмизи гелтирген гьадисде бу ерде дагъы да къошула: وعد نفسك من أهل القبور, оьзюнгню къабур агьлюлеге сана деп айтып. Оьзюнгню оьлген адамланы арасында сана деп айтып, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам шолай насигьат этген. Сен бу дюньяда ят адам йимик тур, яда буса ёлавчу йимик тур деген. Ва оьзюнгню оьлгенлени арасында сана деген. Гьали бу гьадисни маънасына дагъы да къайтажакъбыз. Сонг Ибну Умар бу гьадисни айтма да айтып, وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول, сонг айта болгъан бу гьадисни айтгъандан сонг: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Сагъа гече гелген заманда сен эртен болажакъ деп къаравуллама деп айта болгъан. وإذا أصبحت, сагъа эртен болгъан заманда, فلا تنتظر المساء, сен гече болажакъ, ахшамны болажакъ деп къаравуллама деп айтгъан. وخذ من صحتك, сени савлугъунг барда ерли савлугъунгдан ал деген. لمرضك, аврув гелгенчеге. Савлугъунг барда ерли амал эт, аврув гелгенчеге. ومن حياتك لموتك, оьзюнг савда ерли амал эт, оьлгенчеге деген. Савлугъунг барда ерли амал эт, аврув гелгенчеге, оьзюнг савда ерли амал эт, оьлгенчеге деген. رواه البخاري, бу гьадисни имам Бухари гелтирген. Гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: сен ят ерде йимик тур яда ёлавчу йимик тур деп. Адам ят ерге баргъан заманда бир зат да тюзмей оьзюне. Оьзюман ёлавчу адам оьзюню ёлун къыйын этежек затны алмай оьзюман. Яда буса оьзюне тарыкъ тюгюл затны алмай ёлавчу адам. Шо кюйде биз де бу дюньяда болмагъа герекбиз. Биз бу дюньядан гетежегибизни де англап, ва бизин бу дюнья сапарыбыз экенин де англап, бизин ахыратыбыз, баражакъ ерибиз, ахыратда къыйын этежек затны оьзюме алып гетмеге де ярамай. Сонг Ибну Умарны сёзлери: сен ахшам болгъан заманда эртенни къаравуллама, эртен болгъан заманда ахшамны къаравуллама. Муну эки маънасы бар. Бириси, ахшам этмеге герек амалланы эртен этип къоярман деп салма. Ахшам, эртен этежек амалларынгны ахшам этемен, тёлеп этип къоярман деп салма. Бу сюннетлени гьакъында айтылына. Сонг дагъы да башгъа маънасы, сагъа ахшам болгъан заманда сен оьзюнге ойлашма, эртен де бар деп айтып. Эртенни къаравуллама, эртен сен боласан я болмайсан. Шо кюйде эртенни ахшам болажакъ деп къаравуллама, яхшы амалгъа алгъаса дей. Сен не затны къаравулла дей? بل انتظر الموت дей. Оьлюмню къаравулла гьар вакътиде дей. Ва сен оьлюмню эт оьзюнгню алдынгда. Оьлюмден къачып болмажагъынгны да англап, оьлюмню къаравулла дей. Бусурман адамны сен яхшы амаллар этип болагъан кюйдеги сени капиталынг, сени аслунг не затдыр? Шо да сени оьмюрюнг де, сени савлугъунг да. Авруйгъан адамлагъа къарасакъ, олар савлугъу булан адамлар йимик амал этип болмайлар, гелип мунда олтуруп болмайлар, динни уьйренип болмайлар бизин йимик, яда бизге гёре намаз къылып болмайлар, башгъа тюрлю затлары, яшавда. Оьлген адам битди, бары заты уьзюлдю, битди. О саялы шу эки зат, савлукъ да, бош заман да, бизин асыл затларыбыз, шуну къолламагъа герекбиз. Шуну къолламагъа герекбиз. Гьали имам Навави рагьимагьуллагьу таала айта: «قالوا في شرح هذا الحديث». Алимлер айтды, бу гьадисге маъна бере туруп: «معناه», бу гьадисни маънасы: «لا تركن إلى الدنيا», сен дюньягъа таянма деген, «ولا تتخذها وطنا», сен бу дюньяны ватан этип де алма оьзюнге деген. «ولا تحدث نفسك بطول البقاء فيها», ва оьзюнге де ойлашма деген зат. Ойлашма, узакъ къалажакъман мунда деп. «ولا بالاعتناء بها», дюньяны гьайын этип де къарсалама дей. Неге тюгюл де сен нечакъы гьайын этсенг де муну, бу битип къояжакъсан муну. «ولا تتعلق منها», бу дюнья булан байлавлу затлагъа юрегингни байлама дей. «إلا بما يتعلق به الغريب في غير وطنه». Ят адам оьзюню ватаны тюгюл ерде не зат, нече затгъа байлана, шонча затдан тюгюл эсе дей. Сав къалмакъ учун аш ашай, юхламакъ учун ер излей, оьзюне тарыкъ чакъы сув къыдыра ва тарыкъ чакъы затын. Шондан артыгъын этме деген. «ولا تشتغل فيها بما لا يشتغل به الغريب الذي يريد الذهاب إلى أهله». Сен бу дюнья булан олай машгъул болма деген бу дюньяда. Ят адам ят ерде не затлар булан машгъул болмаймы буса, олай ят адам оьзю агьлюсюне гетме сюеген. وبالله التوفيق. Аллагь тавфикъ берсин, Аллагь кёмек этсин барибизге де деген. Бу бек агьамиятлы гьадис. Кёп алимлер муну оьзлени китапларына гелтире. Шу гьадисни биз эсибизде сакъламагъа герекбиз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Сен бу дюньяда бол ят ерде йимик, яда буса ёлавчу йимик», — деп айтып. Шуну эсде сакъламагъа герекбиз. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال. Абул Аббас Сагьл ибн Саъд ас-Саиди асгьаба айта: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال». Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи васаллам бир адам гелип айтгъан: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس». «Я Расулаллагь, магъа шолай бир амалны гёрсет, бир ишни гёрсет, — деген. — Мен шону этген заманда мени Аллагь да сюежек, адамлар да сюежек. Ай, Аллагь да, адамлар да сюеген кюйде не амал бар, шону айт да магъа», — деген. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «ازهد في الدنيا يحبك الله». Бу дюньягъа бакъгъан янда сен загьид бол, деген, сени Аллагь сюежек, деген. Дюньяны сюймек, дюньягъа юрегин байламакъ бар хаталаны башы, бар хаталаны башы. Гьали Адам алайгьиссалам женнетден нечик чыкъгъан? Аллагьу Таала ашама деген затны шогъар арив этип, шуну ашасанг дайым къалажакъсан, башгъа тюрлю затларман унутуп, алданып, шуну ашап женнетден чыгъып дюньягъа гелген. Адам алайгьиссаламны уланлары бир-бирини арасында душманлыкъ не учун болгъан? Биринчи адам башгъа адамны не учун оьлтюрген? Гюллев саялы, дюнья саялы. Любой гюнагьгъа къарасанг, шоланы барыны башы дюньяны сюймек. Дюньягъа загьидлик деген не затдыр? Дюньягъа загьидлик. Олай деген зат, адам юреги булан дюньягъа байланмай къалмакъ, юреги булан дюньядан айрылмакъ. Нечик? Сени имканлыгъынг бар заманда. Бар сени имканлыгъынг. Сюйсенг боласан дюньяны леззетлери ман леззетленип, сюйсенг боласан уллу уьйлер тюзюп, не билейим, нече тюрлю машинлер алып, сюйген зат этип боласан, гючюнг бар. Амма тек шу юрегингде ёкъ саялы шогъар сююв, шону этмейсен. Шогъар айта загьидлик деп айтып. Адам пакъырлыкъ загьидлик деген зат тюгюл. Адам болуп бола пакъыр, тек юрегине сююв бар дюньягъа, о адамгъа загьид деп айтмай. Адам болуп бола бай, тек юрегине шогъар сююв ёкъ, шо адамгъа загьид деп айтылына. Сонг, гьали биз барыбыз да ишлейбиз, къазанабыз, гьар бир зат. Ону муну ман нечик къошмагъа герек, нечик байламагъа герек? Шо да сен дюньяны ва шу малны сюймеге яраймы деп сорав гелсе, шуну айта, сени дюньягъа сюювюнг бармыса, оьзюнгню шагьаватларынг, оьзюнгню леззетлеринг этмек учун, шо заман сен гери урулгъан адамсан. Сен тюз адам тюгюлсен. Амма тек неге тюгюл, неге олай гери урулгъан адамсан? Неге тюгюл, сени Аллагьдан отвлекать эте. Юрегинг дюньягъа багъа, оьзюнг гёрсетмеге сюесен, башгъа тюрлю затлар. Сонг айта Ибну Аллан рагьимагьуллагьу таала: «Амма гьуббугьа ли фиълил хайр». Эгер сен мал сюемсен, байлыкъ сюемсен, яхшылыкъ этмек учун, ва ианати мугьтажин, гьажатлы адамгъа кёмек этмек учун, ёкъ адамгъа бермек учун, ач адамны ашатмакъ учун, шо саялы акъчаны къазанма сюемсен, фа ибадатун, шо заманда шо ибадат болуп токътай, зувап аласан сен дей. Неге? Неге тюгюл, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар, оьзю Муснад Агьмадда гелеген ва башгъа тюрлю ерлерде геледи. «Ниъмал малу салигь маъар ражули салигь, ясилу бигьи рагьиман ва яснау бигьи маъруфан». Нече де арив малдыр дей, нече де арив байлыкъдыр яхшы адамны байлыгъы деген. Оьзю ман къардашлыгъын да юрюте ва оьзю шо байлыкъ ман яхшы ишлер де этеген. Шо адамны байлыгъы яхшы деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь сени сюйгенин сюемусанг, дюньягъа загьидлик эт дей. Дюньягъа загьидлик эт. «Вазгьад фима индан наси югьиббукан нас». Адамланы арасындагъы затны къой дей, адамлар сени сюежек дей. О нечик? Гьали Ибну Аллан рагьимагьуллагьу таала бугъар айта: сен олар ман затны къой, оланы малын сюймекни къой. Оланы арасына эришип авторитет къазанмакъны къой. Оланы арасына бир чин къазанмакъны къой. Адамлар ман, адамланы арасындагъы, сени адамлар макътагъанны сюймеклик, башгъа тюрлю затлар, шолай затланы къой, адамлар сени сюежек дей. То есть биревден де бир зат да тилемейсен, адамланы бир затына да гёзюнг къарамай, башгъа тюрлю зат, адамлар сени сююп башлажакъ шо заманда дей. Токъташгъан гьадис, гьадисун гьасан, равагьу Ибну Мажагь, Ибну Мажагь гелтирген, ва гъайругьу, башгъалар да, би асанида гьасанатин, токъташгъан иснадлар булан. Шу да бек агьамиятлы гьадис. Аллагь сени сюйгенин сюемусанг, сен дюньягъа арт берме герексен, дюньягъа арт бер дей. Гьали бир-бир адамлар бола айта, мен англап болмай къаламан. Дюньяны сюеменми, сюймейменми, башгъа тюрлю затлар ман. Адам оьзюн тергей турмагъа герек, адам оьзюн сынай турмагъа герек. Сени Аллагьу Таала бир гюн гелип, бир зат гелип, Аллагьу Тааладан буйрукъ булан, бар байлыгъынг, бар эркинлигинг, бар рагьатлыгъынг гетип къалса, Аллагь сагъа шону бергенине нечик разидинг сен? Шо кюйде рази болажакъмысан? Эгер болажакъмысан, шо заман сени юрегингде сююв ёкъ. Эгер болмажакъмысан, ойлашажакъмысан, неге магъа булай болуп къалды, не саялыды, башгъа тюрлю затлар, о заман сени юрегингде сююв бар дюньягъа. Шолай адам оьзюн тергеп къарамагъа герек. Сагъа бирев гелип кёмек тилеген заманда, сен о адам кёмек тилегенни йимик гёремисен, сен огъар кёмек этген заманда огъар этегенни йимик гёремисен, о да сен дюньягъа сюювюнг бар экенни англата. Эгер сагъа бирев кёмек булан гелген заманда, яда сагъа бир ёл ачылгъан заманда яхшылыкъ этмеге, межит болсун, башгъа тюрлю зат болсун, ёл ачылгъаны сююнемисен, не яхшыдыр магъа шолай Аллагь имканлыкъ берген деп, шо англата сен ахыратны сюегенни. Аллагь шолайлардан этсин, я Аллагь. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال، Нуъман ибн Башир айта: ذكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما أصاب الناس من الدنيا. Умар асгьаба, Умар асгьабаны заманы, биринчи Умар асгьаба пача болгъан заманда бек къыйын вакътилер болгъан. Бек ачлыкъ, сувсаплыкъ, пакъырлыкъ. Ону киносуна къарагъанлар да гёргендир, Умар асгьаба оьзюню аркъасына салып, ун ташый, будай ташый адамлагъа, оьзю ун этип бере, башгъа тюрлю зат бар. Башыны бек къыйналгъан. Сонг ахырда буса Умар асгьабаны заманында кёп ерлени утуп, бусурманлар кёп байлыкълар гелген. Кёп байлыкълар гелген бусурманлагъа. Кёп байлыкълар гелген. Шо байлыкълар гелген заманда Умар асгьаба байлыкъланы айтып, адамлагъа гелген, гьар бирисине гелген затланы айтып, эсгерип, فقال, айта болгъан: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьали къарагъыз мунча байлыкълагъа деп айтып, сонг айта болгъан: мен буса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрдюм дей. يظل اليوم يلتوي ما يجد دقلا يملأ به بطنه. Мен буса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрдюм дей, гюнню узагъына юрюй туруп, къурсагъына бир зат да ёкъ саялы, булай тюпге багъып, башын инкейте туруп, оьзюню къурсагъын толтурмагъа, тойдурмагъа шу эски болгъан хурмалар тапмайды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, дей, гюнню узагъына къыдыра туруп. Шолай Пайхаммарны гёрдюм, дей, а бизин вакътиге къарагъыз деп Умар асгьаба айта болгъан. Гьали къарагъыз, бары адамны эркинлиги бар, башгъа заты бар. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буса къурсагъы бошлугъундан аркъасы тюпге багъып тартылып, шолай юрюп гюнню узагъына гёрдюм деген. Равагьу Муслим, бу гьадисни имам Муслим гелтирген. Бу гьадисни маънасы, мунда гелмеклиги, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам оьзю сюйген болгъан буса, сюйген болгъан буса, олай къыйналмажакъ эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам булай къыйналмакълыгъы гёрсете бу дюньяны багьасы ёкъ экенни. Ай, бугъар берме багьа ёкъ. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, Аиша радияллагьу ангьа айта: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам оьлдю, дей, дюньядан гетди. وما في بيتي من شيء يأكله ذو كبد, мени уьюмде буса бир зат да ёкъ эди, оьзюн сав адам болсун, гьайван болсун, ашап болагъан кюйдеги бир зат да ёкъ эди мени уьюмде, дей. إلا شطر شعير في رف, шу арпадан бираз зат тюгюл эсе. Арпадан бираз зат тюгюл эсе мени полкамда, бир шкафымда. فأكلت منه حتى طال علي, шу гиччинекъу арпаны шондан аш эте туруп ашап бираз заман гетди магъа, дей. حتى طال علي, уже шайлы заман гетип бара, дей. فكلته, бу битмейми экен деп айтып, мен муну чегип къарадым, дей. ففني, мен чеккен заманда битип къалды, дей. متفق عليه, токъташгъан, Бухари, Муслимде гелген гьадис. Мунда эки маъна бар бу гьадисде алагъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам оьзюнден сонг дюнья малны, байлыкъны къоймагъа къарамагъан, къойма да къоймагъан. Бу биринчи ери. Экинчи ери, бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан байлавлу муъжизат болгъан. Муъжизат болгъан. Не тюгюл де, неге о аш онча заман къалгъан? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ондан алып ашагъан болгъан, оьзю сав заманы. Шо саялы Аиша радияллагьу ангьа узакъ заман къалгъан. Алимлер айта, эгер шону чекмей къойгъан болгъан буса, дюньядан яшагъанча заманы болажакъ шо, дей. Чеккен заманы битген бары да. وعن عمرو بن الحارث. Амр ибн Гьарисден айтылып геле, бу ким болгъан? أخي جويرية بنت الحارث أم المؤمنين رضي الله عنها. Жувайрияны улан къардашы болгъан. Жувайрия буса болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къатыны, муъминлени анасы. قال, бу айта, Амр ибн Гьарис: ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته دينارا. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам оьзю оьлеген заманында къоймады, оьзюнден сонг бир динар да къоймады. ولا درهما, бир диргьам да къоймады. Алтын акъча, гюмюш акъча. ولا عبدا, бир къул да къоймады. ولا أمة, бир къарагъаш да къоймады. ولا شيئا, гьеч бир зат да къоймады оьзюнден сонг. إلا بغلته البيضاء التي كان يركبها. Акъ мул барды, дей, мул. Шону къойду, дей, оьзюню уьстюне минип юрюйген. وسلاحه, оьзюню савутун, хынжалын къойду. وأرضا جعلها لابن السبيل صدقة, бир топуракъ гесек ер де барды, дей, оьзюню Расулуллагь алайгьиссалату вассалам вакъфу этип къойгъан, дей, ёлавчулагъа. Шу затлардан къайры дагъы бир заты да ёкъ эди оьзюнден сонг, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Оьзю саялы ер юзюн яратылгъан, оьзю бизге уьлгю болгъан. Бир дагъы да бир гьадис охуп къояйыкъ. وعن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال. Хаббаб ибн ал-Арат айта, Аллагьны разилиги болсун оьзюне: هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Биз Маккадан Мадинагъа гёчдюк Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам бирче, дей. نلتمس وجه الله تعالى, Аллагьны разилигин умут эте туруп. فوقع أجرنا على الله. Аллагьгъа болду бизин ажрубуз, то есть Аллагь бизге бережек толу кюйде. فمنا من مات, бизин арабыздан болду олай адамлар, оьзлер оьлдю, ولم يأكل من أجره شيئا, бу дюньяда оьзюню зувабындан бир затны да ашамады, дей. То есть бары къыйынлыкъланы гёре туруп, тынчлыкъ гёрмеди бу дюньяда вообще де, дей. منهم, олайлардан Мусъаб ибн Умайр радияллагьу ангьу, Мусъаб оьзю Умайрны уланы, Аллагьны разилиги болсун оьзюне. Мусъаб ибн Умайр оьзю молодой кюйде динни къабул этген. Маккада бай адамланы бириси болгъан, Мусъаб ибн Умайрны анасы сакълагъан. Бу Мусъаб ибн Умайрны гьакъын айта, онча да бек байлыкъда болгъан, бир гийген опурагъын дагъы гиймей болгъан. Бир гийген опурагъын дагъы гиймейген кюйде, шолай бек бай болгъан. Лап да багьалы атир ийислени, шу ароматланы къоллай болгъан. Гьатта Мусъаб ибн Умайр бир орамдан оьтюп гетсе, шу орамдан башгъа адам оьтсе, артындан айта болгъан ийисден: «Шу орамдан Мусъаб ибн Умайр оьтген», — деп. Шолай эркинликде яшайгъан адам болгъан Мусъаб ибн Умайр. Динни къабул этмек булан анасы арт берген бугъар. Къыйынлыкълары башлангъан. Мусъаб ибн Умайр биринчи адам оьзюню Расулуллагь алайгьиссалату вассалам Мадинагъа йиберген, Мадинаны халкъын Къурангъа, динге уьйретмек учун. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелгенче алда Мусъаб ибн Умайр Мадинагъа баргъан, Мадинаны халкъын динге де гелтирген. Сонг Бадр къазаватда да ортакъчылыкъ этген, Угьудда оьлген. Угьудда оьлген. Шуну гьакъындан гьали айта. Оьзю бу дюньяда ислам динни къабул этгенден сонг бир рагьатлыкъ гёрмеген адам Мусъаб ибн Умайр. قتل يوم أحد. Угьуд къазаватда оьлген дей. Мусъаб ибн Умайр оьлмеклиги Аллагьдан уллу рагьмат болгъан огъар. Нечик оьлген о? Гьали Угьуд къазаватны билебиз чи. Угьуд къазаватда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам окъ-чагъа атагъанлагъа айтгъан болгъан: «Тавгъа минигиз, шондан тюшмегиз», — деп. Булар бусурманлар утуп гелегенин гёрюп тюшгенлер. Халид ибн Валид артындан гелип, кёбюсюн оьлтюргенлер. Булар Пайхаммарны оьлтюрме деп баргъанлар. Пайхаммарны оьлтюрме деп. Мусъаб ибн Умайр гёрюп, адамлар, гьали гавурлар Пайхаммарны оьлтюрме бара турагъанны, бу къычырып тавуш этгенлер, оьзюне багъып гелеген кюйде. Мушриклер бакъгъан заманда Мусъаб ибн Умайргъа, Мусъаб ибн Умайр олагъа пайхаммар йимик гёрюнген. Бети пайхаммарныкине ошап гёрюнген. Олар бары да гьали гетип барагъан янындан къайтып, Мусъабны уьстюне гелип, олай оьлтюргенлер Мусъаб ибн Умайрны. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа зарал этмей. Гьали Мусъаб ибн Умайрны айта, Угьуд къазаватда оьлдю. وترك نمرة. Оьзю бир уьстюне гийген плащ, абасы, шону къойду, дагъы бир заты да къалмады Мусъаб ибн Умайрны дей. Намират деп айта уьстюне гийген опуракъ, оьзю тюрлю-тюрлю тюслерде. Тигровый деп айта бизде, гьали тюрлю-тюрлю тюслерде. Сонг айта гьали бу: فكنا إذا غطينا بها رأسه. О опуракъ да оьзюнден сонг къойгъан олайды дей. Биз ону булан бетин, башын япсакъ, بدت رجلاه, ону аякълары ачыла дей. وإذا غطينا رجليه بدا رأسه. Биз ону аякъларын япсакъ, башы ачыла дей. فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يغطى رأسه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду дей, башын ябыгъыз деп айтып, ويجعل على رجليه شيئا من الإذخر. Аякъларына буса изхир деп айтагъан оьсюмлюкден бир зат салыгъыз деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Мусъаб ибн Умайр шолай гёмюлген. Гьали муну айта бизге Хаббаб ибн Арат, оьзю къайгъыргъан гьалда, пашман болгъан гьалда. Къара, Мусъаб ибн Умайр янгыз къыйынлыкълар булан гетди, дюньяда алмады ажрусун. ومنا من أينعت له ثمرته. Бизден олайлар да бар, оьзлеге емишлери бишип токътады, فهو يهدبها, оьзю юлкъуп алып тура дей. То есть бу уже байлыкъ, эркинлик гелеген вакътиге де яшагъан, дюньяда пачалыкъ да болгъан, эркинлик де алгъан, шолайлар да бар бизде деп хабарлай бу Ибну Арат, Хаббаб ибнул Арат. Бу хабарлай шолай. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Гьали муна сёзлени баян этген сонг имам Навави рагьимагьуллагьу таала айта, емиши бишип, юлкъуп алып тура деген затны маънасы, هذه استعارة لما فتح الله تعالى عليه من الدنيا وتمكنوا فيها. Бу истиарат, аллегория, то есть переносный маъна, башгъа маънаны айтма сююп, ондан маъна, Аллагьу Таала булагъа эркинликни ачгъан, дюньяны бар ниъматлары, байлыгъы, бар заты бар, буланы да имканлыгъы бар шону булан ниъматланмагъа, шону гьакъында айта. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, я Аллагь, дюньяны къолларыбыздан артыкъгъа йибермей къоймагъа, юреклерибизни Аллагьу Таала сакъласын дюньяны сюймеге. Аллагьу Таала бизин эркинлик берген заманда да, бизге къыйынлыкъ берген заманда да оьзюню къысматына разилик берсин, я Аллагь. Оьзюню гьакъ, оьзюню разилиги саялы къуллукъ этегенлерден этсин. Дюньягъа алданагъанлардан этмесин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.